Tungan social media amasung sephonggi maruoiba I paw khram yamna thamjage Kuki-Taba mafamsingda naga proof ki miyoi amata harassment tawroi haina kotu ne NPO senapati da thazba pikhibaga loinina naga gi posai puba gari singdagi tax lawdaba haina nakal ani ne yanakre hairi Pak sana operation satharagani haina CM na lawthokre irang asi dialog khaktana loisinba ngamgani haina biren na phongdokre Kanglu Purup Naidana Kulai Pipe militant singi mathakta Pak sana operation sathaba horagani haina Chief Minister Nongthambam Birena phongdokre News 18 akhanan lawba interview amada Chief Minister N Birena mathakki wafamasi phongdoloduna mahangna hai hojik oiriba Manipurgi phibamasi laksinaba honabada center amasung state animangna militant singi mathakta Kanglu Purup Naidana mass operation ama sathabagi tangai phadaba leire Status da hana Central Force ki pastel mayam ama thazilakuna leiri aduga makhatana hojik su thazilakri haina mahangna phongdoloduna main power watpadagi tawba ngamdaba thabak kaya ama pakhetpa ngamlagani haibagi thazbasu mahangna thamki tholiba irang asi dialog khaktana loisinba ngamgani loinana yerhomi singna taliba NRC sana hanbana tung koiba warosin oigani haina su phongdokhi Mahangna makhatara duna hai handak jiribam da angang masa ahum nupi ahum tamthina hatkiba thodogadu thiganaba NIA na case lokhatkre crime asida senaba miyoi sing athubada phaduna maralgi matungina ahakpa serak phanganaba thabak sing pakhatpa ngamlagani haibagi thajabasu mahangna phongdokhi Congress lusingba amadi hanagi Home Minister P. Sitambaram na handak da phongdokhiba wafam amada react tawraduna Chief Minister na makhatara duna hai Sitambaram ki wafam asi laibak thibani mahangna UPA gi lengang matamda atopa laibak singdagi illegal immigrants sing pusilakhibani illegal immigrants sing pusilakhiba asiga loinana immigrants sing asina paksana popi thabagi thabak sathaba horakhibani hainasu phongdokhi Manipur da lairiba indigenous community singna NRC status da mapung phana chanahanaba saugatli amadi makhoina dialogue ki khuthang da ing sikpa amadi tangdu leitaba phibam amada purakpa pamli thadau amasung mar phrup ki miyoi singna mahakpu saugatli haiduna matam kharagi mamang da Guwahati da pangthokhiba thadau convention da mahak masamakta memento ama khudol tawrakhi amadi lengang na sangsiliba war on drugs ki campaign amasung NRC chanahanaba honariba asida saugatkhibani hainasu Chief Minister na makhatana phongdokhi Khulai Pipe Masel Hano Kaide, Nupi Angang Parga Harpadi, Sagi Lisani Haina, Purum Rim Council of Hondorakle. Khulai Pipe Masel Hano Kaide, Nupi Angang Parga Harpadi, Mubigi Sajanate, Sagi Lisani Haina, Purum Rim Council Manipurgi Publicity Secretary, K. Asung Purum Nathadok Pasero Amana Hairi. Serolos in the Makhatara Duna Hai, Mayo Makai Mainatum Nathadok Pikrabamatung, Relief Kiam the Hignabagi Sedangro Ladiba, Pigliba Angang Ahum Yaona, Nupi Angang Turpu Harga, Mubigi Ikai Kumna Mangalabamatung, Tamtina Hat Kibiki Tawangadu, Malem the Ladiba, Mipum Kudiman condemned of him to E. Masana Masabu Crystal Lining set Papurumni Haizaba, Malem the Masagi Lamaset Amatalataba, Kanagoba Purup Amatagatinaba Yadaba, Sin Kuki-Zo Singna Crystal Lining Bo, Lekata Hale. Christian gi marumda sentang phangnaba sakhiba makhogi church khudingmak muthanaba malem gi Christian religion gi pop singna thabok paikhatpam thoi sin Kuki-Zo singi minung si khangdaba sa nga gi lisat asina Christian lining sachariba phurup khudingmakta yamna athiba mami ta halle Manipur da laidiba tampaki CSO singna iho asiga mari leinena lorokpa warepta aning aningba ngehang haki khongjang lauthokpa loinena handongningma matamda handokpa asina maram oiraga miyamda lairamba thajabagi chang hantarakli Khongjang ama lauthokbada miyamgi ayaba lofam thoi khongjang adu handokpadasu miyamgi ayaba lofam thoi miyoi khara khak punsilaga tawningbada tawba asina maram oiraga ngasi phawbada lengangna sananing mamongda sanaba yabagi thabak satharakle singda leiba aikoina lengaka mari leinadaba miyamgi damakta kathokpa lup amata tapakta uraktaba asina maram oiraga sin Kuki-Zo sina karim kathai narakpagi asoba masak ama pire aikoina yengnababu maithiba pigi hairabadi miyamgi iho adu minamba yawdana thamoi singna thabak tawba sangi Puram rim na matam pumada miyobigi sajat ki wangbada torokpa kanglu khudimaki mayokta laigani hainasu Zerolasina makhatana phongdokhi